Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahi ta'ala, wassalatan wassalaman ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Usikum wa nafsiya bitaqwallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji basaratu syukur kita bacakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Salawat barangkaikan dengan salam kita kirimkan kepada Rasulullah. Kelanjutannya daripada cerita Isra Mi'raj kita. Summa di luar ya. Summa utiya bil mi'raj allazi tu'raju alaihi arwah Nabi Bani Adam. Lalu setelah Nabi Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lalu Nabi kita dimi'rajkan. Arti mi'raj adalah naik. Dimi'rajkan atau dinaikkan. Dinaikkan. Terima kasih. Lalu maka falam taral khalaiku falam tural khalaiku ahsanu minhu lahu mirqatun minafiddati wa mirqatun minazahbi. Maka tidaklah dilihat oleh makhluk yang lebih baik daripadanya. Itu ancaknya. Datangkan jonjang kepada Nabi untuk Nabi Mi'raj. Dia ke jonjang, diberikan jonjang. Jonjang tu dua jenis. Mirqatun minal fiddah. Cik jonjang terbuat daripada perak. Wa mirqatun minaz zahbin. Dan cik jonjang terbuat dari emas. Jadi dua jonjang apa je Pak? Jonjang emas cik dan perak cik. Yang mana jonjang emas tompek bapi poci dan Nabi. Jonjang perak dipijak dan Nabi. Jadi jonjang ko nama bawa Nabi kata. Sama jonjang itu. Sama je leh. Jadi berarti kembali lewat di mall gini kau. Lebih dahulu Nabi laman cuba naik leh. Jadi mungkin barangkali kon contoh uang itu. Nabi itu tu gak ada jonjang peraknya. Poci jonjang emasnya anak jonjang tu lah nama bawa dia kata. Dalam artian Nabi kita tak ada melangkah gitu. Oh dia beli itu lagi. Wa huwa min jannatil firdaus. Jannatil firdaus. Jenjang itu diambilkan daripada surga firdaus. Jenjang itu dari surga firdaus datangnya. Yang diukir dengan lu'lu', dengan permata lu'lu'. Diukir baik perak maupun emas diukir dengan permata. An yaminihi malaikatun wa an yasirihi malaikatun. Di kanan Nabi ada malaikat dan di kiri Nabi pun ada pula malaikat. Jadi Nabi pun didampingi terus. Isra Nabi didampingi oleh malaikat, Mi'raj Nabi pun didampingi oleh malaikat kanan dan kiri. Fasa'ida huwa wa Jibril. Lalu naiklah Nabi kita tadi bersama Jibril hatta intaha ila babin min abwabil sama'id dunya. Maka sampailah keduanya ke langit dunia. Sampailah kepada langit yang pertama. Langit dia tiawak apa? Yuqalu lahu babul hafazah. Dia punya hafazah, malaikat penjaga. Jadi di langit yang pertama kau ada malaikat penjaga. Wa alaihi malakun. Dan di atasnya ada malaikat. Yuqalu lahu Ismail. Siapa nama malaikat yang penjaga langit pertama kau? Malaikat Ismail, bukan Nabi. Kalau Nabi kan beda tu. Jadi siapa nama malaikat penjaga langit yang pertama? Malaikat Ismail. Malaikat kau adalah nama Ismail. Cuma malaikat yang 10 itu malaikat yang lah ditugaskan untuk sampai hari kiamat. Malaikat yang ditugaskan malaikat Malik, Ridwan,
Mungkar, Nangkir, Rakib, Atid. Tapi adalah malaikat penjaga langit namanya malaikat Ismail. Wa huwa sahibus sama itu dia. Dia adalah penghuni langit dunia. Yaskunul hawa. Dia diam di awang-awang. Jadi malaikat Ismail ko tinggalnya di awang-awang antara bumi dan langit. La yas'id ila sama qattun wa la yahbit ila al-ardi qattun. Dia tidak naik ke langit, dia tidak turun ke bumi. Situ je tinggalnya. Malaikat Ismail kau. Dia awang kau. Tak turun, tak naik. Illa yaumin mata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali satu turun ke bumi. Di mana tu? Sewaktu Nabi kita berpulang ke rahmatullah. Nabi meninggal barunya turun. Jadi malaikat penghuni langit ko nyoto tinggalnya di awang-awang dan nyodak naik kata lagi dan turun ke bumi, cuma sekali turun ke buminya. Bila tu? Sewaktu Nabi meninggal. Bukan tujuh langit itu. Hah? Langit kan tujuh langit. Antara langit dunia dan langit pertama kok. Di awang-awang tinggal. Yang antara langit pertama. Wa baina yadayhi sab'una alfi malakin. Di hadapannya itu ada 70.000 malaikat. Ismail kau punya pasukan 70.000. Ya. Ma'akulli malakin jundun minal malaikati sab'una alfa malakin. Di balik 70 pasukan Ismail tadi, masing-masing punya pasukan pula sebanyak 70.000. Rantai. Hah? Ya, berarti rantai-rantai. Rantai ya. Ismail punya pasukan 70.000, dan masing-masing 70.000 kok punya pasukan pula sebanyak 70.000. Banyak malaikat. Lalu meminta dibukakan oleh Jibril pintu langit. Dia ketuk pintu, minta tolong dibuka pintu. Qila man haza? Tipu pertanyaan, siapakah ini? Kecek warna langit. Qala Jibril, saya ma Jibril, aku ma Jibril. Qila wa man ma'aka? Siapa yang bersama engkau? Kecek penghuni langit. Qala Muhammad. Anda bersama Nabi Muhammad. Qila wa qad ursila ilaihi. Oh, kini kira diutus Nabi Muhammad ke langit. Jadi jauh sebelum Nabi dimirakkan, lah tahu penghuni langit kau. Maksud Nabi akan dimirakkan, tapi kapan dimirakkan dah tahu dah. Cara bahasa awak siapa tu nak buka pintu tu, mengetuk pintu tu? Hamba malaikat Jibril. Siapa sama engkau? Nabi Muhammad. Oh, kini kira diutus Nabi Muhammad ke langit ya. Kecil penghuni. Qala na'am. Menjawablah malaikat Jibril, iya kini. Qila marhaban bihi wa ahlan hayyahullahu min akhin wa min khalifatin fa ni'mal akhin wa ni'mal khalifatin. Selamat datang dengan Muhammad dan selamat berjumpa. Semoga dihidupkan oleh Allah daripada saudara dan daripada khalifah dan sebagai saudara dan sebagai khalifah dan sebaik-baik orang datang yang datang. Selamat datang dengan Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad kini tiba kira dimirakkan. Lalu dibukakanlah langit tadi. Dibukakan pintu langit. Setelah lapis langit tadi, lalu keduanya bersobok dengan Nabi Adam alaihissalam. Di langit yang pertama Nabi kita bersobok dengan Nabi Adam. Adam itu adalah bapa manusia. Yang mana Nabi Adam itu dicelik oleh Nabi seperti rupanya asli. Seluruh arwah-arwah anak cucunya didatangkan, dijumpai dengan Nabi Ibrahim dan Nabi Adam tadi. Ya. Dan anak cucu yang beriman. Kalau anak cucu yang beriman berkat mengeceklah Nabi Adam tadi. Roh yang baik dan jiwa yang bersih. Jadikanlah olehmu roh ini di iliyin.
Tu kalau seandainya roh orang yang beriman dan tiba tolong tompen roh anak cucu dan kau di surga alien. Andai kata didatangkan kepada Nabi Adam tadi, datang kepada Nabi Adam tadi roh zuriat, roh anak cucu yang kafir, ya, maka Nabi Adam berkata mengecek, roh yang kejis, jiwa yang kotor, jadikanlah olehmu roh iko di dalam sijin, di sijin. Tolong tompen roh kau di sijin. Jadi berarti roh orang beriman di iliyin, surga iliyin, dan roh orang kafir di sijin. Itu masuk roh-roh awak kali ini. Ya kalau roh seluruhnya, roh orang kafir, roh orang beriman. Dia itu masuk roh awak itu. Roh awak, termasuk roh awak. Kalau awak nanti lama, Iya. lama mati. Nampak ada Nabi Adam daripada kanannya hitam. Nampak ada Nabi Muhammad daripada di kanan Nabi Adam tadi hitam. Lubang yang sangat kolam hitam. Seperti polongan hitam. Tak ada nampak rotor ke dalam. Di kanan Nabi itu. Keluar daripada lubang tadi. Daripada lubang hitam tadi. Roh yang, atau baun yang harum. Ya. Keluar daripada lubang tadi wangi-wangian yang sangat harum. Itu di kanan Nabi Adam tu. Di kiri Nabi Adam nampak dalam hitam, lubang yang kolam. Ada pula punya pintu. Keluar daripada pintu tadi baun yang sangat busuk. Nah, di kiri tak. Jadi di kanan Nabi Adam ada lubang harum. Di kanan Nabi ada lubang keluar dari situ busuk. Lalu apabila Nabi mengong ke kanan, Nabi Adam mengong ke kanan, Nabi Adam golak. Apabila Nabi Adam mengong ke kidal, Nabi Adam rusuh dan menangis. Lalu colek ke kanan, golak Nabi Adam. Colek ke kidal, menangis Nabi Adam. Lalu Nabi beri salam kepada Nabi Adam. Dan mengembalikan Nabi Adam salam Nabi tadi. Dijawab dan Nabi Adam salam Nabi tadi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lalu Nabi Adam berkata, selamat datang dengan anak yang soleh dan Nabi yang soleh. Selamat datang anak cucu dan yang soleh. Kecek Nabi Adam. Lalu berkata Nabi, bertanya Nabi SAW, man haza ya Jibril, siapa wangnya kau Nabi Jibril dan mengecek dan soleh kau? Maka menjawab lah Jibril, itu adalah bapa engkau, yaitu Nabi Adam. Dan ini dan hitam tubuh anak cucu itu, dan kolam tubuh anak cucu itu. Nah, yang di kanan adalah penduduk surga itu, dan di kiri itu adalah penduduk neraka itu. Tu mangkonya Nabi Adam tadi mencolek ke kanan, golaknya. Mencolek ke kiri, menanginya. Nah, lah sampai kepada langit yang pertama. Lalu naik kepada langit yang kedua. Diketuklah pintu langit. Siapa kau? Malaikat Jibril. Awak mah Malaikat Jibril. Bersama siapa engkau? Kecil orang datang langit yang kedua. Hamba mah dan Nabi Muhammad. Oh, kini dirasulkan Nabi Muhammad ke langit yang kita langit ya. Apa kecil Nabi dan kecil Malaikat Jibril? Iya. Selamat datang Nabi yang soleh, selamat datang saudara, selamat datang khalifah. Lalu setelah dibuka pintu langit yang kedua, maka bersabarlah Nabi dengan dua Nabi sekaligus. Nabi siapa tu? Nabi Yahya dan Nabi Isa. Jadi di langit yang kedua bersabar Nabi kita dengan dua orang Nabi sekaligus, Nabi Yahya dan Nabi Isa. Di langit yang pertama tadi siapa Nabi ya? Nabi Adam. Di langit yang kedua Nabi Yahya dan Nabi Isa.
Singkat je lah, capek-capek je lah dah. Tamat suara. Ini kau dah panjang cerita tu. Lalu naik Nabi kepada langit yang ketiga. Diketuklah pintu langit. Dibuka lo, ditanya lo di orang langit yang ketiga. Siapa kau? Menjawablah Nabi Malaikat Jibril, ambo Malaikat Jibril. Dan ditanya lo balik, bersama siapa engkau? Dijawab dan Malaikat Jibril, ambo bersama Nabi Muhammad. Oh, kini diutus Nabi Muhammad ke langit, ya? Iya, kece Nabi Malaikat Jibril. Lalu dibuka pintu langit. Ya, selamat datang, dibuka pintu langit. Kira bersoboklah Nabi di langit yang ketiga dengan Nabi Yusuf. Di langit yang ketiga bersobok dengan Nabi Yusuf. Lalu dan Nabi Yusuf adalah Nabi yang tampan. Nabi yang tampan, Nabi yang ganteng. Jadi Nabi yang tampan. Namun ketampanan Nabi tadi itu, Nabi Yusuf tidak melebihi daripada ketampanan Nabi Muhammad. Sebab nikmat kecantikan dan ketampanan itu 100%, 1% tinggal di dalam 99% ditinggal dalam surga, dan 1% diarahan ke dunia. Dan 1% tadi dibagi dua, apa tu Pak? Saparo, ya kan? Kalau 1% dibagi dua, berarti saparo. Ada saparo diagian kepada Nabi Muhammad. Apa tinggal dari? Setengah tu diagian kepada Nabi. Setengah tu dibagi dua, berarti apa tu? Seperompek diagian ke Nabi Yusuf. Tinggal seperompek lah, yang seperompek tu lah untuk umat manusia. Jadi berarti 2 kali lipat ancaan Nabi Muhammad dengan Nabi dibandingkan Nabi Yusuf. Ada 99 tinggal dalam surga. Banyak ancaan itu dia ini mana? Nak bagi pasal mochi je tu bak pula kanca orang surga nanti 99 tu. Seperompek lagi bersama ni. Iya, dia ancak je bang. Seperompek lagi bersama. La romai nak magi dalam tu bang. Lah si yon ke dalam tu ada yang kan lagi le tu dalam seperompek je tu. Lalu kadang dalam tu seperompek tadi bagi sama tu apa pula kanca, badola kanca nanti surga 99 lah. Sedangkan je seperompek je le banyak kanca. Tidak ternilai dia. Lalu naik ke langit dan kampek. Ke langit dan Sampai langit dan kampek. Air langit dan kampek. Tiba di langit dan kampek diketuklah pintu langit dari Malaikat Jibril. Siapa kau? Dijawab dari Malaikat Jibril. Ambo Malaikat Jibril. Lalu ditanya pula bersama siapa kau? Dijawab dari Malaikat Jibril. Ambo bersama Nabi Muhammad. Oh, kini dirasulkan Nabi Muhammad ya. Akhirnya dibuka pintu. Akhirnya bersoboklah Nabi kita dengan Nabi Idris. Jadi di langit dan kampek bersoboklah dengan Nabi Idris. Lampek naik ke langit yang kelima. Ketuk pintu langit. Bertanya dia orang penduduk langit, siapa kau? Hamba Malaikat Jibril. Bersama siapa engkau? Hamba bersama Nabi Muhammad. Oh, kini diutus Nabi Muhammad ya. Dibuka pintu langit, bersoboklah Nabi kita dengan di langit yang kelima, bersoboklah Nabi kita dengan Nabi Harun. Nabi Harun. Nabi Harun kau punya janggut panjang. Saparo janggut Nabi Harun iaitu dia putih dan saparo lah yang ngui. Saparo dia putih, saparo yang ngui. Berbeda. Kalau janggut biasa apa dia ni? Kau putih? Putih sudah tahu kau hitam. Tapi dia Nabi Harun enggak. Saparo putih, saparo yang ngui. Kenapa yang ngui? Itu cerita tu. Kenapa kau saparo bawa ngui? Karena disitulah dulu dek bonginya Nabi Musa. Nabi Musa ke Bukit Tursina atau no jaga umat. Jadi perjalanan umat kau menyembah Injil dan kapal munajat ke Bukit Tursina kecil Nabi Musa.
kira lampet puluh hari dan di Bukit Tursina tadi, kira umat menyembah Injil, menyembah Jawi. Jawi. Menyembah Jawi. Sampai. Membuat Samiri. Nah, tak membuat Samiri. Jadi mencari umat kau berkeliaran. Nampak Nabi Musa bongi kakak tadi. Digongkam dalam bongi tadi itu. Kiranya hangui lajang saparo hitam. Ada kekuatan pocik Nabi Musa. Sebagaimana cerita nana sebut kekuatan Nabi Musa kau apa? 10 tenaga uang laki-laki. Atau muka di pocik itu jangan itu ada bunyi. Jadi maknanya itu Nabi Musa, Nabi yang mudah emosi. Dikawankanlah ditolonglah dengan Nabi Harun yang hatinya lembut, tetapi agak panakui. Agak panakui. Kenapa panakui? Tak berani madok uang banyak tu dah. Sedangkan Nabi Musa maka tapi sayangnya Nabi Musa tu gagok. Nabi Musa gagok. Terus langit yang keenam. Terus langit yang keenam. Di langit yang keenam diketuk pintu langit. Siapa kau? Ambo malaikat Jibril. Bersama siapa engkau? Ambo bersama Nabi Muhammad. Oh, kini dinanyakan Nabi Muhammad ya. Dibuka pintu langit. Bersoboklah Nabi kita dengan Nabi. Langit yang apa tadi? Langit keenam ya. Bersoboklah Nabi kita dengan Nabi Musa. Jadi langit yang keenam bersobok dengan Nabi Musa. Terus langit yang ketujuh diketuk pintu langit. Nampaklah anda buka pintu langit. Siapa tu? Dijawab oleh malaikat Jibril. Ambo malaikat Jibril. Siapa sama engkau? Dijawab oleh malaikat Jibril bersama Nabi Muhammad. Oh, kini Nabi Muhammad diutus ke langit ya. Ya. Kira di langit yang ketujuh bersoboklah dengan Nabi Ibrahim. Jadi langit yang pertama Nabi Adam, langit yang kedua dua Nabi sekaligus, Nabi Isa dan Nabi Yahya. Langit yang ketiga bersama dengan Nabi Yusuf, langit yang keempat bersama dengan Nabi Idris, langit yang kelima bersama dengan Nabi Harun, langit yang keenam bersama dengan Nabi Musa, langit yang ketujuh bersama dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tu ya, duduk di pintu surga, di atas kursi daripada Meh. Bersandar punggung beliau kepada Baitul Makmur. Bersandar ke dinding Baitul Makmur. Ya. Bersama beliau adalah kaum-kaum beliau. Lalu Nabi beri salam kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mengembalikan salam Nabi tadi. Nabi Ibrahim mengatakan, selamat datang Nabi yang soleh, anak yang soleh. Maka mengeceklah Nabi Ibrahim. Wahai Nabi Muhammad, iyo je mur ummataka fal taksir min ghirasil jannah. Wahai umat Muhammad, perintahkan umat engkau biswadi banyak-banyaknya baladang di surga. Semakin banyaknya baladang di surga, semakin lowe pola nanti di surga. Kecek Nabi Ibrahim. Karena tanah surga tu anca, buminya surga tu lowe. Jadi siapa-siapa nilai baladang dan ceduya lowe pola nanti dalam surga. Kecek Nabi Ibrahim. Wa maghira sujana, apa tu ladang surga tu supaya nak banyak kapelengkannya air suak tu. Apa? Lemua dapat tanah lowe surga suak. Lemua lowe tanah apa tu surga. Apa tu? Apa tu ya Nabi Ibrahim nyanyi? Apa tu supaya nak banyak kapeleng dalam surga nanti? Bangeceklah Nabi Ibrahim, iaitunya qala la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Apa banyaklah baca la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tu tanaman. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Itu adalah bijo atau tanaman dalam surga.
Apa kini ketunya cocok tanam kadang lancar cocok tanamnya supaya rapat kapelangnya. Maka menjawablah Nabi Ibrahim. Dek tanya Nabi Muhammad tadi, banyaklah deknya membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Semakin banyak kita membaca kalimah itu, semakin laweh kapelang kita nanti dalam syurga dengan catatan kok lain masuk syurga. Tu. Dia banyak macam tu nanti Pak, supaya banyak kapelang kita dalam syurga nanti. Dia jagi-jagi uang. Jadi berartilah tu batih-batih. Apa? Kan tu baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kan dapat gitu lah. Lah, tinggal mulai itu. Tinggal mang laku aja lah itu supaya nak lawe pola dalam surga nanti. Di samping Nabi Ibrahim tu ada kaum, ada kelompok yang duduk kelompok tadi. Duduknya wajahnya putih berseri. Sama dengan karote putih. Karote putih baru untuk model tu wajahnya. Sekelompok orang. Ada satu kelompok lain. Ada di warna mereka itu, ada muka-muka warna itu ada agak capuk-capuk. Ya nak? Ya, ada capuk-capuk. Lalu ni kelompok yang capuk-capuk tadi, dia tegak, ya, lalu masuk ke dalam sungai, lalu orang tadi itu mandi, lalu keluar dari sungai tadi, yang capuk-capuk tadi masuk ke dalam sungai, mandi dalam sungai, bersih muka, mandi sekali, 3 kali mandi, akhirnya muka seperti muka orang putih karote tadi lihat. 3 kali mandi. Jadi berarti ada 2 kelompok nampak ada Nabi Muhammad di samping Nabi Adam tadi dan samping Nabi Ibrahim tadi. Yang pertama sekelompok orang yang mukanya seperti putih karote. Dan sekelompok lain mukanya kat capuk mandi, hilang capuk tadi tapi lu putih lah dah. Mandi sekali lain, lagak Joni yang muka tadi. Mandi sekali lain, lah sama bentuk dengan kelompok dan putih karote muka tadi. Lalu setelah dia bersih, maka warna kelompok dan kedua ko mandokoklah kalau kepada kelompok yang pertama putih tadi. Maka bertanyalah Nabi Muhammad, wahai Jibril, siapakah mereka yang putih muka tu? Dijawab oleh malaikat Jibril. Ya. Nulai. Siapakah mereka yang putih wajah tu? Malaikat Jibril. Dan apa sungainya tu malaikat Jibril? Ya nak? Mangkonya mandi. Jawab oleh malaikat Jibril. Orang yang putih muka tadi itu, itunya sekelompok kaum yang tidak memakai iman mereka itu dengan salim. Arti mana yo tulus imannya. Tak do nyayo, tak do membuat nyayo, tak do membuat dosa, benar-benar bersih daripada dosa. Dia beriman, imannya tadi itu murni, tapi tak do membuat kesalahan sakit pun. Maka mukanya seperti kalau kecil malaikat Jibril. Orang yang muka capuk-capuk tadi itu apa tu? Orang yang beriman, yang beramal soleh, ialah lalu membuat kejahatan, orang tu tobat, ya tak? Lalu Allah terima tobat, maka awalnya tu dah mandi pertama namanya adalah rahmat Allah, yang kedua nikmat Allah, dan yang ketiga minuman yang suci, air yang suci. Itu maka 3 kali. Tu makanya hikmah 3 kali tu kita baca istighfar tu senendah. Istighfar yang pertama untuk menghilangkan noda-noda dosa. Istighfar yang kedua untuk menghilangkan bekas-bekas dosa. Untuk yang ketiga menghilangkan daki-daki dosa sekojok putih.
Lalu nampak Nabi sekelompok orang yang pakaiannya putih, serba putih. Ya nak, berselimut dengan jaket putih, putih serba putih. Lalu masuknya kepada Baitul Ma'mur. Ini Nabi Ibrahim kan bersandar ke batin dia Baitul Ma'mur tadi. Masuk kepada Baitul Ma'mur pakaiannya putih. Ya. Sembayang. Masuklah Nabi kepada Baitul Ma'mur, masuklah pakaian putih-putih. Orang mukmin masuk ke dalam. Di mana Baitul Ma'mur tadi dimasuki setiap hari oleh 70.000 malaikat. Nelah masuk ke dalam Baitul Ma'mur sampai hari kiamat tidak akan pernah masuk dalam itu bandar banyak malaikat ni lagi. Nelah masuk ke Baitul Ma'mur sampai hari kiamat tak akan masuk oleh orang. Yang mana Baitul Ma'mur tu sepadan dengan Kaabah. Ada kata dia jatuhan lah di Baitul Ma'mur tu batu torui ke bawah badan tong kepada Kaabah kini. Itu sejajaran di atas tu Baitul Ma'mur tu. Sejajar dengan Kaabah. Ada kata dia jatuh batu torui ke bawah batu tong badan lah kepada Kaabah kini. Jadi sejajar di atas di Kaabah. Baitul Ma'mur tu letak nampak Nabi kayu, sebuah pohon kayu yang keluar daripada uek kayu tadi itu sungai daripada air. Sungai air yang tidak berubah. Dan kedua sungai daripada laban. Sungai itu mengalir air susu, laban susu. Dan ketiga sungai daripada tuak. Sungai dan airnya tuak. Tapi tuak kau di akhirat nanti tidak haram ke? Tidak ya haramnya lah. Dia ya haram. Dia di akhirat nanti tidak haram tuak. Dan kompek sungai daripada air madu. Alah, nampak Nabi ompek sungai. Ompek sungai. Yang pertama sungai daripada susu, dan kedua sungai daripada apa tadi? Tuak. Dan ketiga sungai daripada air madu. Dan keempat sungai daripada air yang putih jernih. Andai kata dikelilingi bayang-bayang kayu tadi, kayu pohon tu kan pakai daun. Andai kata dikelilingi bayang-bayang tadi, andai kata kena sinar batu air kan pakai bayang-bayang tu. Dikelilingi bayang-bayang kayu tadi itu. Marot berkendara orang tu selama sebulan, selama 70 tahun berkendara tak putus dah. Mudah kini kau kan bayang-bayang kuat. Dikelilingi bayang-bayang tu saudara selama 70 tahun dak ada apa kau? Tak sampai dah. Masih tak jalani dah selama 70 tahun itu bodoh godang kayu tadi. Kayu tadi itu punya daun, dan daun itulah nama kita masing-masing. Daun apa nama tu? Daun tubi. Kita sebut daun tubi ya tu. Ini nama kita masing-masing. Dan di situ pula rujukan dek malaikat maut. 40 hari sebelum kita meninggal, daun tadi tu jatuh hatu nana. Kau tak ini kau mahal hatunya. Jangan cari kau hilang tu. Tak. Anu cari hilang tu. Tak. Kau sayon mai ada. Jadi pas jatuh tu 40 hari. Tu makanya, kalau tersenggol daun awak tak mampu. Ini kan nak jatuh dah ada tu. Walaupun tersenggol, ni mengunyang gaya tu. Mengunyang paling makanan tersenggol daun awak. Anda itu dah cuma waktu ai jatuh tu, waktu ai jatuh kan 40 hari, itu manonyi segala pasandian kita tu. Manonyi segala pasandian kita tu, cuma kita tak tahu lah. Apa yang membuat manonyi tadi itu? Itu menunjukkan kontak Allah doa kita, walaupun kita sehat. Itu kau sampai pulau lagi. Kau sampai pulau lagi. Kau sampai pulau lagi dah. Dah sampai pulau lagi manonyi segala pasandian. Repot kalau biasa tu. Kalau tak sok. Apa?
Dia dapat orang biasa. Tahun ini langit yang ketujuh tadi. Ya. Dengan ketujuh. Di mana tu? Yang Daud Tubi tadi. Ya. Ya. Nah. Ah. Lalu akhirnya nampak ada Nabi sungai yang mengalir sungai, dua sungai tak tentu luar dah, dan dua sungai nampak uluan. Tak. Ya tak? Matanya orang Nabi Muhammad, apa sungai yang nampak kau yang makan Jibril? Dan dua sungai kau dalam surga tu. Nah, sungai dalam surga. Dan dua lain sungai lope kadunia. Mana sungai lope kadunia? Yang pertama sungai Nil, dan kedua sungai Afrat. Ada dua Palestina lah. Sungai Afrat di Israel. Dari surga tu luar tu dalam kitab kau. Sungai Nil tu luar pun dalam surga. Di situ luar tu. Di dekat Sidratul Muntaha tu. Dan dua lain sungai lope ke dalam surga. Mana dalam surga? Pertama sungai Kausar, dan kedua sungai Salsabil. Itu dua sungai. Jadi dua sungai lope ke surga. Dua di Sidratul Muntaha. Lope ke surga dua sungai, lope ke dunia dua sungai. Dan dua sungai lope ke dunia, pertama sungai Nil, dan kedua sungai Efrat. Apa yang Nabi kata lagu Kausar, ya. Lalu nampak Nabi ke surga, masuk Nabi ke surga. Dalam surga tadi, di pintu surga tak tulis. Nampak di pintu surga tu tak tulis di Nabi, orang yang bersedekah dapat pahala 10. Orang yang menyolong dapat pahala 18. Itu bahasa awak tu. Bersedekah mendapatkan pahala 10. Yang meminjam mendapatkan pahala 18. Jadi kodang pahala orang meminjam berapa sedekah? Meminjam orang. Ya, berpinjam piti kau bang. Apa boleh pahala? Bersedekah kau 10 aja. Itu yo. Itu juga orang pahala. Orang ini minjam lu nak yang kita minta piti awaknya mau bagak pada awak. Tu. Dia orang pahala. Iya. Awalnya Payah. Maka bertanya, aku jawabannya. Faqala ya Jibril, ma bala qartu afdal min sadaqah. Wahai malaikat Jibril, pokok kodang pahala orang meminjam depan sedekah malaikat Jibril. Kaya timbul pertanyaan kita tu. Meminjam sedekah apa boleh? Bawa sedekah 10 kok kodang pahala orang yang meminjam. Maka menjawablah malaikat Jibril, orang yang meminjam nyo cara meminta dek dak adonyo. Orang yang bersedekah, dia pergi sedekah kepada orang minta sedekah, lu tentu lah dah basuh piti tak dah. Tu beda. Bersedekah awak kena siap awak, gak 1,000 atau 2,000. Lu tentu basuhnya dah piti lah dah, bisa jadi ada piti 10,000. Tapi kalau tiba nak siap awak selang tak piti 10,000, dia lantaran apa je menjelang. Tu maka nilai kenapa tak 20? Apa boleh jadi diusak 2 menjadi 8 malam lah. Karena piti awak balik dia. Tu maka usak 2. Maka jadilah 8 malam. Kau sakironyo dakwah biar dakwah ikhlaskan. Ambil jalan dari pakaian. Nen 10,000 tu. Jadi baju lo lain. Lawan sedekah pakaian mah. Jadi dapat 20 dah kita. Pertama dia minjam. Dia minjam apa dapat tadi? 20. Kenapa tak dapat boleh 20 dapat? Karena piti awak tu tak balik ke awak.
Ini tinggi nilai orang sedekah pada orang menolak. Namanya lah. Hah? Ayo, tambah lihat ya. Maaf. Tinggi nilai orang menolak pada orang sedekah. Ada tambah lihat tahu betul itu dibuang kampung ada tu. Kali itu tak. Nah, maka nampaklah Nabi itu gambaran siapa lain. Gambaran apa Nabi? Sungai daripada susu, sungai daripada tua, sungai daripada madu, dan kini ketunya. Apa Nabi? Sungai dan tiko tadi. Yompek tadi, sungai Yompek tadi. Nampak Nabi sungai? Sungai daripada air yang ni, sungai daripada madu, sungai daripada suak, sungai daripada susu. Daripada riwayat kemudian sudah tu masuk Nabi ke surga, keluar Nabi dari surga, masuk Nabi ke neraka. Masuk Nabi ke dalam neraka. Ke neraka lai. Bebas Nabi bantu ke surga lah main lo, ke neraka main lo. Waktu Isra Mi'raj itu. Tak sekadar nyanyi turun je lah. Main ke surga, main je ke neraka lu. Dalam neraka tadi nampak muka Allah dan kutuk-kutuk Allah. Ada kata dibuang padanya dicampaan kanyo batu ke dalam neraka tadi, batu besi angui batu jo besi tadi di api neraka tu. Itu kagoda api neraka. Nampak Nabi satu golongan yang memakan bangkai. Makan bangkai kalau joai. Siapa kau yang makan bangkai itu? Malaikat Jibril. Itulah orang yang memakan daging manusia. Nampak Nabi sekelompok orang sedang memakan bangkai. Siapa orang makan bangkai itu tu? Itulah gambaran orang yang memakan daging manusia. Keringat manusia tu mesti gaji orang satu bagilah 40 nya babi ada 20. Tu akibat itu. Nampak lo. Beda di antara kontinen Kalimah tu. Akiniko nampak Nabi dia tel langit dan kadu. Nampak Nabi. Nampaklah Nabi malaikat pengawal neraka. Nampak Nabi malaikat pengawal neraka. Siapa nama malaikat Malik. Malik ko gambarannya seorang laki-laki. Gambarannya seperti laki-laki yang bongi bentuk ndak ada senyumnya do bongi bentuk aja. Ndak ada senyumnya do jengka golak le senyumnya ndak ada. Tak. Ndak ada senyum do. Siapa laki-laki itu wahai malaikat Jibril? Itu yang pengawal neraka. Ndak pernah bongi. Jadi berarti kebetulan Nabi ke neraka tadi senyum Nabi. Senyumnya seketek. Seumur itu situlah senyumnya tu. Kecek malaikat je. Jadi kalau nampak Nabi senyum aja. Sampai tak pernah senyum doh. Jengka golak le senyum tak ada. Tapi senyumnya seketek waktu tu Nabi pergi ke neraka. Sampailah Nabi, akhirnya sampai Nabi. Kemudian setelah Nabi keluar dari neraka, itu neraka dikunci. Kemudian dinaikkan Nabi kepada Sidratul Muntaha. Nabi mangko dikulubungi di awan. Ya nak, digumpa Nabi itu di awan yang putih. Ya, digumpa di awan yang putih di awan. Maka tinggallah malaikat di situ. Di Sidratul Muntaha, malaikat tinggal di situ. Nabi naik seorang kaca.
Apa kata malaikat Jibril? Kok naik dia kata hancur dan. Dah besar dia naik kata dah sehingga kau dia monton kau jadi Nabi Muhammad. Kata kau sendirilah. Maka dikumpul Nabi Awan. Pas tiba dia naik taruh itu. Nah, apa bunyi onion kita malam. Kena ada bunyi-bunyian dah. Konce indak bunyi kipiang ini indak apa ni terang ngori ketuanya. Dontiang jarum jam. Tek kepada itulah dotiak tu oniang nak tanggung oniang siapa nak do soro le no. Kena? Nak do soro tu le no. Terang apa nak tengah tengah malam tek jam 3 tu ah. Apa terang ada tek. Oniang kan kalau kita lolok rokok jam yang terdengar kitanya detik-detik jam atau amo dia itulah kira-kira. Lalu di saat oniang datang oniang tadi nampaklah Nabi laki-laki yang hilang sekejap dia ni hilang. Hilang dalam nur aras. Maka bertanya oleh Nabi, man haza amalakun. Siapa tu deh? Kecek Nabi Muhammad. Malaikat kok kila menjawab laki-laki tadi. Tidak. Ambo dah malaikat dah. Qala nabiyun. Apa kok nabi? Menjawablah laki-laki tadi indah. Qala man huwa? Siapa kok yo? Nah, dijawab dia. Ini adalah laki-laki. Seorang laki-laki nyo ya. Dulu nyo mirak pada dan ya. Nabi kok baru mirak baru kira laki-laki itulah. Lah dulu nyo kate. Apa kau jawab laki-laki itu tu? Apa kau jawab tu sama saya duit? Kecek Nabi kepada laki-laki tadi. Itu adalah laki-laki yang ada di dunia cuma karajono dua jenis. Lidahnya basah dengan berzikir kepada Allah, hatinya tergantung ke masoci atau kasua untuk solat berjamaah. Jadi kalau diceliak secara eko bisa kita miarat dengan dua tadi. Yang pertama apa tadi? Zikir kepada Allah cok. Yang kedua, hatinya selalu terikat untuk solat berjamaah. Copek nanya merat itu. Copek nanya awak. Betul masuk. Semuanya kita dulu. Ya, kita disambung. Sudah semai sahur kita disambung. Nah, kita tutup dulu dengan mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.